juntamente mós ho Vise-Grupu Desportu. Iha momentu ida-ne'e, ita mós espera, maibé realidade mak ne'e, oinsá sira bele observa diretamente, politikamente, bele haree ita-nia rekursu atleta sira iha kuantiedade boot, maibé triste mós, ita-nia desportivu sira la asiste. Tanba ita la'ós lori federasaun ida-ne'e, la'ós federasaun nia naran de'it, maibé lori Timor-Leste. Tanba jogus ne'e, jogus desportu eskolár. Ita Federasaun Xadrez Timor-Leste konsege arruma, organiza ita-nia alin sira-ne'e mós la fasil. I louva tebes ba elementu Federasaun Xadrez nian, treinadór sira iha boa vontade boot. Durante ne'e ita treinu iha uma de'it. Dala ruma, la hanesan ho modalidade sira seluk, maibé xadrez ne'e presiza ita aprende, aprende, aprende iha uma mós. Realidade konsege ohin loron ida-ne'e, ita bele abertura iha ne'e. Dala ida tan ho domin kmaan mai Na'i Vise-Prezidente CNTL, ne'e ita-nia oan, se ita la fó ita-nia responsabilidade morál, bele hamate mós sira-nia boa vontade. Espíritu ne'e ita mak fó. Tanba ne'e mak ita iha obrigatóriu atu enkoraja ita-nia alin sira. Iha ne'e maioria 16 ba kraik barak liu. Ne'e katak saida? Ne'e katak xadrez ne'e, sira ne'e mak sei lori naran Timor-Leste ne'e ba iha mundu internasionál. I ba dala ikus, ha'u la ko'alia barak, karik iha média bele publika mós, perdaun mós ba liafuan sira ne'ebé ha'u krítiku ba liu iha Ministériu Desportu, ninia reprezentante ne'ebé konfirmadu, maibé la prezensa iha ne'e, ne'e hanesan federasaun ne'e sente ba triste uitoan, tanba ita hotu nia kontribuisaun desportu Timor-Leste ne'e sei la oin. Karik liafuan ruma la monu ita-boot sira karik, ida-ne'e nakonu ho duni ami krítiku duni. Ha'u hanoin, ha'u-nia liafuan mak ne'e, obrigadu. Vise-Prezidente Federasaun Xadrez Timor-Leste. Tuirmai, ita-boot nia atensaun, tuirmai ha'u sei konvida señór Vise-Prezidente CDTL, ao mesmo tempo, ofisialmente, halo abertura ba ita-nia atividades selesaun atletas ba Jogu CPLP tinan 2025. Tempu fatin ha'u entrega. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Em primeiro lugar, agradese ba Maromak, tanba grasa ba tolu, apoiu ita-boot nia, hodi halo abertura ba ita-nia atividade kompetisaun xadrez nivel eskolár, hodi prepara ba Jogu CPLP 2025. Ha'u-nia respeitu ba señór Prezidente Diretu, señór Sekretáriu Jerál Xadrez, ba estrutura xadrez nian, ba treinadór sira, júri sira, média, ha'u-nia oan, ha'u-nia bei-oan sira hotu, mak ha'u duni. Boas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Obrigadu. Di'ak. Señór Prezidente Konfederasaun Desportu Timor-Leste la marka prezensa ne'e, tanba sei atende na servisu balu. Tanba ne'e delega ha'u mai reprezenta Konfederasaun Desportu morál ba alin sira, responsavel. Tanba ne'e, señór Prezidente, lalika triste kuandu Jenerál Lama. Tanba aman ba Sagres mak CDTL. Ne'ebé. Prezidente estrutura, tanba bele vontade para atu halibur ita-nia atleta prestasi, diálogu kompetisaun. Tanba hanesan ita sira servisu iha desportu ne'e, se la iha paixaun, ne'e la halo. Se mai mak hanoin atu hetan benefísiu mai ne'e, ne'e la halo. Graças a Deus, barak federasaun desportiva sira, liuliu Sagres, ho estrutura hotu nia boa vontade, nia paixaun ba iha Sagres, atu halo boot Sagres iha Timor, tanba ne'e sira servisu voluntáriu hodi organiza Sagres iha Timor-Leste. Sagres iha fatin-fatin iha, ba iha munisípiu sira, asosiasaun sira iha. Ida-ne'e orgullu boot, hanesan servisu voluntáriu ne'ebé bele haklaken ba iha munisípiu sira. Sagres, jogu ida, jogu estratéjia. Ne'e ha'u kontente tanba haree oinsá maun sira, juvenil sira, ne'e líder estratéjia, veteranu Timor, pandemia, komprensão Sagres. Mais ou menus, Sagres ema sira ne'ebé estratéjia. Liuliu ba polísia, militár sira estratéjia ne'e mak iha ba talentu ba ida. Parabéns ba komisaun, parabéns ba juís sira, durante tolu ne'e ita bele hetan atleta di'ak ba grupu balu, feto haat, mane haat. Ami enkontru ne'e ha'u iha esperansa katak Sagres bele hetan medalla iha Jogu CPLP ne'ebé Timor sai manán iha fulan Jullu agora. Ha'u-nia esperansa ne'ebé imi kompete di'ak ba, ita hotu reza, sira na'in-ualu ne'ebé reprezenta ita-nia estudante sira timoroan, bele hetan susesu, no fó valór ba esforsu hotu ne'ebé maka estrutura Sagres halo, liuliu ba ita-nia rai. Bom, kompete ba imi hotu, espera katak ho imi na'in-30 ne'e sei prodús atleta ne'ebé bele to'o Grandmaster ba ita-nia rai Timor. Grasas Maromak nian. Ita-nia atividade ohin ne'e, ba to'o bainhira bele la'o di'ak no susesu. Obrigada, señór Vise-Prezidente. Tuirmai nafatin konvida señór Vise-Prezidente atu hakat mai meza númeru 1. Akompaña Vise-Prezidente FXTL, Vise-Prezidente, atu halo first move. Obrigada. Sira. Ida, rua, tolu. Ita hotu ba. Ha'u hanoin ida-ne'e mak rohan husi ita-nia serimónia abertura ba selesaun atleta ba Jogu CPLP 2025. Tuirmai, ita atu hahú jogu ronda dahuluk, nune'e ha'u entrega tempu tomak ba arbitrajen sira. Boa sorte ba atleta sira, Zé Urusumu. Oke, obrigadu ba MC. Tuirmai, ita sei hahú ronda dahuluk. Tanba ne'e, iha natureza xadrez, kompetisaun ita hahú ho kaer liman. Tanba ne'e, atensaun, ha'u sura ida, rua, tolu, ita naran hakerek hotu ona to? Entaun loos ona, ba ronda dahuluk, kompetisaun selesaun ba jogu CPLP, ita hahú ho kaer liman. Hotu-hotu kaer liman? Kaer liman. Hein uitoan, média sira foto, foto lai. Kaer liman, hotu-hotu kaer liman, hotu-hotu kaer liman. Kaer liman, adeus kaer liman. Kaer liman tahan lai, tapi lai. Loos ona, ita bele hahú. Oke,